chicos, eh, Pepe, Ben, si va a poder aparecer o no. Eh, que que... sí. Maxim, sí, Maxi, sí. Kendall, sí. Buenos días a todos. Sin duda, pese a la labor excepcional de prevención que hace Asisa, pues hay cosas que no se pueden cubrir, que son los, las, los golpes y los problemas que vienen derivados a de la práctica del deporte, ¿no? Y en este caso, en este caso, pues llevamos una temporada ardua en este aspecto y, y bueno, y esta semana no ha sido diferente, ¿no? Como bien sabéis, pues Pepe no ha podido entrar en toda la semana, esta mañana ha tenido la última revisión, se probará, pero bueno, Eh, tiene que ver con, a ver si lo digo bien, con la dipoplia, que es ver doble, entonces, bueno, pues ha ido mejorando, solo la tiene en la parte inferior, pero si en la práctica de deporte acusa dolor o mareos o demás, pues lógicamente no podría llegar. Vamos a ver si lo, si lo podemos probar hoy y ver cómo, cómo reacciona. Kendall lleva desde hace dos días sin entrenar por un golpe que se llevó en, en uno de los dedos del pie. que no tiene rotura, pero tiene muchísimo dolor e impide apoyar al pie. Y bueno, veremos qué qué ocurre con él. Maxim, pues eh después de que no haya podido participar en el último encuentro, y, bueno, pues en entre el cuerpo médico, fisioterapeuta, operador físico, cuerpo técnico hemos desarrollado un plan que vamos a intentar ejecutar para ver como podemos recuperar cuanto antes esa esa rodilla de de Maxine que implica un reparto de de cargas con el equipo y un trabajo extra de fisioterapia y demás soporte médico. Se probará mañana y veremos si puede llegar al partido y puede echarnos una mano a la competición. Y respecto a Ben, pues ha ido incorporándose de forma parcial al trabajo, y en principio las Sensaciones son buenas, lógicamente muy lejos de, de, del mejor estado de, para competir, pero es posible que nos pueda echar una mano. Pero como en cualquier otra lesión o lesiones, pues prácticamente 24 horas, 48 horas son un mundo. ¿no? Entonces vamos a ver cómo, cómo evoluciona y en función de sensaciones, la opinión de los médicos y del fisio, y las obligaciones de la reglamentación, pues decidiremos quiénes viajan a Murcia. Pues sí, a despejar, como de decir, casi timor, ¿no? Hasta que haya que, o sea, sacar tarjetas de embarque. Pues sí, porque son lesiones y problemas en algún caso donde eh 24 horas pueden ser definitivas para sí o para no, entonces nos vamos mañana por la tarde, como bien sabéis, mañana tenemos el último entreno, si no me equivoco tenemos hasta mañana a las 2 de la tarde para dar las altas y las bajas y lo que vamos a hacer es alargar los plazos hasta el último momento en aras de ver cómo evolucionan los jugadores y que lleguen en el mejor estado posible. Bueno, yo creo que eh, fuera cual fuera el partido, la actuación iba a ser la misma. Para nosotros, los, digamos, los principios por los que nos vamos a basar es no poner en riesgo la, la salud de los jugadores, es decir, no tomar riesgos innecesarios, al margen de que sea Murcia, Madrid o cualquier otro equipo, y, lógicamente, aquellos que entendemos que, que están mejor para, para competir. ¿no? Esos van a ser los criterios al margen del rival. Sí, es un problema, es un problema para el trabajo semanal, sobre todo es un problema para, para, para que algún jugador acabe de coger la forma y luego es un problema porque tienes que sacar a jugadores de, de posición, ¿no? ese es el, el problema. Pero eh, pese a todo esto, que es muy largo y es así, muy yo creo que el equipo ha hecho un muy buen trabajo durante toda la semana, muy bueno, muy centrado, muy concienciado, hemos entrado bien, estoy muy contento, Os repito que nos quedan dos sesiones. y que creo que vamos a llegar en, a lo mejor no óptimas, lógicamente, pero sí en muy buenas condiciones para disputar el partido del domingo. no sé, como no estoy dentro no puedo hacer ese tipo de, de valoraciones. Tendrá que ver con los objetivos que ellos hayan establecido y, y esos a mí se me, se me escapan. Yo lo que veo es que es un equipo que tiene mucho y de todo en, en todas las posiciones, bases muy potentes, capaces de, de anotar de, de, de varias formas, tiradores excepcionales como, como Doyle, como Alex o como Braz, por ejemplo. Eh, tres es que penetran y que postean como, como Sadiel y que son buenísimos en el rebote sus pivots están en el top five de rebote de, de la liga tanto Cate como, como Tumba como Delia eh, tienen poste bajo es decir yo creo que tiene toda la trayectoria en Europa bueno era inmaculada hasta el otro día pero por una auténtica desgracia no pierden el partido porque se les escapó un balón en la última jugada ¿no? si no llevarían el cuadro de derrotas a cero entonces bueno yo, yo lo que veo solo son, solo son peligros y situaciones que tenemos que, que, que defender y parar. A partir de ahí pues no tengo mucho más que decir. ¿Por qué se ha hablado de la actualización en de Rusia? ¿Por el cambio en fin? de franceses, por el cambio de frujeras, por el último? ¿Por qué Rusia ha ido tan bien en Europa y tan mal en Europa? Bueno, repito, no soy yo quien debe responder a esto porque desconozco todos los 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 factores. Lo único que te puedo decir, que te podría decir yo y cualquiera es que la Liga ACB es muy dura, la Liga Endesa es muy dura cuando hablamos de lo complicado que es la Liga Endesa. Pues es por esto, ¿no? Porque puedes ganar y perder con cualquiera, ¿no? Y vemos equipos que que tienen una trayectoria en Europa muy buena y luego en la Liga Endesa pues

Bueno, que hasta que no te enfrentas a estos jugadores o hasta que no juegas en determinadas pistas no aprendes, ¿no? Por mucho que te digan es necesario vivirlo, ¿no? En este caso, bueno, pues la ventaja que tenemos es que ya sabemos contra quién vamos a jugar. A partir de ahí yo creo que es lo único que en lo que se va a parecer, porque todo lo demás es diferente, las evoluciones de los equipos, los jugadores, las bajas que había un equipo en otro, todo eso, ¿sabes? Yo creo que la pretemporada no tiene nada que ver con lo que es luego la temporada. Bueno, pues yo creo que es un equipo con un gran potencial defensivo, que son muy intensos, es un equipo que rebota muy bien y corre muy bien, y desde estas recuperaciones defensivas es capaz de jugar a un ritmo alto y anotar mucho en, en transición y sí creo que es un equipo que además eh, desde el punto de vista táctico eh, tiene muchas situaciones que son complejas de defender, muy bien trabajadas tanto los bloqueos elevator como bloqueos ciegos sorpresivos mucho bloqueo directo y y ciego al pick and roll. bueno, yo creo que es un equipo que tiene muchas, muchas armas, muchos trucos, muchas pequeñas cosas, los posteos de, de los bases aprovechando su fortaleza física, un equipo que tiene, la verdad que es divertido de, de ver, un equipo muy divertido. Sí, concentración e intensidad, porque eh, uno de los grandes problemas que hemos tenido en el último partido ha sido nuestra fortaleza en el rebote defensivo y si hay un equipo bueno en el rebote de ataque es Murcia, entonces yo creo que eso será la clave, aparte de las normas tácticas hay los básicos que os digo siempre que no pueden fallar y el balance defensivo y el rebote defensivo es un básico fundamental, ¿no? Espero que en ese aspecto estemos mucho mejor de lo que estuvimos en Badalona. bueno, yo creo que es una metáfora, una frase como tantas otras que, que utilizan los departamentos de marketing de los de los clubs. Bueno, pues es lo normal, igual que nosotros siempre solicitamos la ayuda de nuestro público, ellos lo hacen con el suyo. vamos porque non de diferenza cando anota máis de 80 é un distinto as circunstancias. Bueno, cada equipo é diferente, ¿no? Cada equipo é diferente. nosotros, lógicamente, no en nosso entrenamiento intentamos ser eh los mejores defensores posibles, ¿no? Pero cada equipo é diferente tamén por a propia evolución del del baloncesto. Si analizas toda a liga, eh todos os equipos han subido su su ritmo de de posesiones en ataque, por lo tanto, todos los equipos eh, reciben más puntos. Como, como bien sabes, nosotros no medimos por el número de puntos encajados de forma global, sino que lo medimos por el número de puntos encajados por posesión. Y si vamos más lejos todavía, dependiendo del número de posesiones. ¿no? Entonces eh, a lo mejor yo no coincido en el análisis que tú haces que seamos peores eh, defensores, ¿no? Que otros años. Pero al margen de que estuviera de acuerdo o no, eh, yo creo que lo que hay que mirar es la. el objetivo final. El objetivo final es ganar y entonces tenemos que intentar hacerlo con, con las armas que, que disponemos. ¿no? Cada equipo es, es diferente. Yo creo que es demasiado pronto todavía para decir realmente vamos a ser así. ¿no? Pero sí es evidente que es un equipo donde digamos su fortaleza está en el, en el aspecto ofensivo porque tenemos muchos jugadores de ese corte. Y tenemos otros que yo creo que todavía tienen que eh, seguir aprendiendo lo que significa jugar en una liga de este nivel, ¿no? Y eso solo te lo da la experiencia. No estoy hablando de falta de querer o de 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 intensidad, por sino que las exigencias las aprendes viviéndolas.